Онтон өссө атын эйгэ баар, сэрии эйгэтэ. Хас биирдии ыал Саха сиригэр манна сыһыаннаах. Хас биирдии киһи бу буола турарга туох эрэ дьайыылаах. Дьэ тугунан дьайабытый? Биһи эйэни аҕалар курдук бу эйгэни оҥоробут дуу, эбэтэр сэриини утарар курдук бу эйгэни оҥоробут дуу? Ханнык баҕарар утарылаһыы утары өттүгэр эмиэ күүһүрэр. Онтон эйэ туһугар диэтэхпитинэ, бу эйгэбит тыына уларыйар. Ону толкуйдуохайыҥ. Таптал эйгэтинэн, ил-эйэ эйгэтинэн бэйэбит олохпутун толоруоҕуҥ. Биһиги аныгыскы биэриибит «Олох уонна таптал» диэн. Киирэн көрөөрүҥ.